test, test. Testing, 1, 2, test. Ia, tatou oo mai foi i le taimi o tatou pesega. La gasolo mai lava, e manaomia foi le tatou pesepese e tuli le tatou taimi. Ia, tatou pese le tatou pese muamua ma e faafeiloai atu ai le tatou aofia i lenei itula afiafi. Malo le faamalolosi ua malulu timuga. Ia e faafetai o lo o maua pea lava le avanoa tatou te faatasi ai i lenei afiafi. E lou Tama e, ua faafetai. O le a tatala ai tatou pesega, ia ona faaiu lea i le tatou pese autu, ia ma amata ai le tatou sauniga. Faafetai i le Atua i lenei aso. E lou Tama e, ua faafetai. E lou Tama e, ua faafetai, ua sili lou alofa mai, ua fai ai au ma tama fai, tafaamanu ai nei. Ua, ua, ua fai mau so o Iesu, e ola ia'u e faavavau, tafaamanu ai nei. Se finagalo e ao ai, ua fai ai au ma tama fai, e le o au ua na o oe, tafaamanu ai nei. Ua, Faafetai, ua, ua fai mau so Iesu, e ola ia'u e faavavau, tafaamanu ai nei. Taofo'i lenei lele, ua e aumai mo i tane, o au sa masese, tafaamanu ai nei. Ua, Faafetai, ua, ua fai mau so Iesu, e ola ia'u e faavavau, tafaamanu ai nei. Lelei, faafetai mo le taumafai mai. Tatou o i le Bless the Lord, faamolemole, ia na faaiu lea le tatou pese autu. Tai. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name, His holy name. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy, Bless His holy, bless His holy name, His holy name. He has done great things. Hallelujah. He has done great things. Hallelujah. He has done great things. Bless. holy name, his holy name. Ia via le Atua ma lona agaga, viia lo, Viia lona, lona suafa paia, suafa paia. Na ia faia mea matautia. Haleluya. Ia faia mea matautia. Haleluya. Na ia faia mea matautia. Viia lo, Viia lona, lona suafa paia, suafa paia. Tatou pese autu, ua ia te i tatou lava lenei faamoemoe, tatou te le iloa po o afea, aua o le aso fai mai le faamatalaga Tusi Paia e le iloa e se tasi, a ua ia te i tatou le faamoemoe i le toe foi mai o Iesu. Tatou pese, faauma ai tatou pesega ona amata lea o le tatou sauniga. Ua ia i tatou lenei faamoemoe i le afio mai o Iesu. Ua ia i tatou lenei faatuatua i ana folafolaga. O le taimi ua i ai nei atunuu ma nuu, tulaia ma valaau, Aleluia, lou tupu. Ua ia te i tatou lenei faamoemoe i le afio mai o Iesu. Tatou feiloai taeao, faafetai mo le tou siufofoga malie. Ia, toe ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga i lenei itula afiafi, tatou mafutaga e pei ona masani ai, ia ae faasilasila tatou malo foi ua mafai foi ona asiasi mai mo i tatou i lenei itula afiafi, i latou sa taupati mai le amataga, talu mai le amataga o lenei mafutaga seia aulia mai lenei itula afiafi. Ia e le gata foi i lea, o se tasi o le po muamua lenei ua mafai ai ona asiasi mai i le tatou mafutaga, ia po o le a le ituaiga, po o le a le lanu, po o le a le gagana, ia faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia talitonu e i ai nisi o tatou uso Pasefika o lo o i inei, ia mafai ona malamalama i le tatou gagana, pei o Tokelau, ia talofa ni, ia faapea foi o maimoa mai nisi i luga o upega tafailagi, nisi e i Fiti, ia Pula Vinaka, malo e lelei, ia Namaste, ia ma nisi lava o faatalofa ua tatou masani ai, ia i totonu o le tatou atunuu nei o Niu Sila, ia pei o le Kia ora, ia mo i latou gagana Maori, ia ma Kia orana mo i latou Rarotonga, ia ma nisi lava faatalofa e masani ai. Malo lava le soifua manuia, malo le taupati mai. O nei ua tatou oo mai i le Aso Tofi, ia o le aso 18 lenei o le tatou aso 18 masina e 8 tausaga e 2022, ia talu ona amata mai le tatou mafutaga, lona uiga o le po lona 5 lenei, talu ona tatou taupati mai. Ia faamalo atu ia le susu mai ma le tala mai o aao, faafetai mo le faaavanoaina o lo outou taimi taua tatou te mafuta ai. Ia faafetai i le Atua maua lenei avanoa tatou mafuta ai tatou te faasoa e ala i ana Afioga Paia. O folafolaga masani, taimi o tatou pesega, 6:45 ua amata, ia 6:55 ua alu atu a tatou folafolaga ma vaega nei o lo o faalauiloaina atu. Ia faamoemoe e ta loa le itula e 7, ia ua tatau ona amata a tatou fesili ma tali, ia ma faaalu atu ai ma le tatou polokalame a le susuga i le faafeagaiga, susuga ia Pastor Henry, le o lo o fai ma faiaoga o lenei foi lua vaiaso o lo o tatou faasoa ai i le talalelei a le Atua. Nai vaega lava e faamanatu atu e le gata o tatou uso asiasi, i latou o lo o faaauau pea ona faatasi mai, ia atoa foi ma nisi faatoa paau mai, ia, o vaai le tatou laulau i tua, ia, o lo o i ai ia le aufaigaluega, pe Pe afai e te manaomia se fesoasoani i tulaga o le auala e momoli mai ai oe ma toe moli atu oe i lou maota pe a maea le faamoemoe, ia fesootai i tua i le tatou laulau. Vaega o taliga fesili, vaega o faatasi mai, vaega o le vave mai, o le aumai o sau uso asiasi, ia, e ono mafai ai ona saofaga oe i le faamoemoe e maua ia ni tatou faailoga i se taimi o i luma. Tulaga i fanau, faamanatu atu o lo o maua le avanoa mo a tatou fanau i lalo ifo o le malumalu nei, ia o lo o i ai latou ua maea ona tofia faapitoa e galulue i po taitasi mo lea vaega. Mo i latou o lo o maimoa mai i luga o tatou upega tafailagi, ia, afai e i ai se vaega e te fia fesili ai, pe i ai foi se vaega o mataupu e te fia malamalama atili ai, ia maua le avanoa e te fesootai mai ai i a tatou numera ua maea ona tuuina atu i a tatou faalauiloa, ina ia mafai ona tatou faasoa e ala i Afioga Paia a le Atua. Ia, o folafolaga na mai ia te au i lenei itula afiafi. A i ai se isi vaega e pau atu ia te au, faasootai i tua i le tatou laulau, ia ae manuia tele lau faafofoga ma lau faalogo a o folafolaina le finagalo o le Atua i lenei foi itula afiafi. Faafetai. E lelei le Atua i taimi uma. Viia le Atua. Ia, e toe ofo alofa atu ma faatalofa atu i le suafa manumalo Iesu Keriso i lenei itula afiafi. Talofa, talofa lava. Taimi masani lenei o tatou fesili, afai ua maua lau pepa tali fesili, afai e leai, ia sii i luga lou aao, ia ae agai mai ia le tatou aufaigaluega, ia mo le tuuina atu o lau pepa tali fesili, ia aua foi tatou fesili i lenei itula afiafi. Fesili o le afiafi lenei mai le tatou mataupu i le po anapo, ia tusi lelei lou suafa, ia ma e sauni loa, ia o le a tali ia a tatou fesili. Matau atu, ia e leai se isi o lo o manaomia ia se pepa tali fesili, o lea ua tofu uma i tatou ma pepa e tali ai a tatou fesili. O le fesili muamua, fai mai le fesili muamua, tatou te tutū uma i luma o le nofoa faamasino, sao pe sese? Tatou te tutū uma i luma o le nofoa faamasino, sao pe sese? Fesili e lua, fai mai le fesili e lua, i le faamasinoga o Iesu o lo tatou faamasino, o ia foi o lo tatou loia. Sao pe sese? Sao pe sese? Fesili e tolu, fai mai le fesili e tolu, fai mai le Faaaliga e 14 o lona fuaiupu e 7, ia matatau ma avatu i le Atua le viiga, auā o le a oo mai lana faamasinoga. Sao pe sese? Sao pe sese? Fesili e fa, fai mai le fesili e fa, o le tusi o Tanielu ma le Faaaliga o tusi o valoaga. Sao pe sese? Le tusi o Tanielu ma le tusi o Faaaliga o tusi o valoaga. Sao pe sese? Ma le tatou fesili mulimuli, ua na o Iesu lava e saogalemu ai i le faamasinoga. Sao pe sese? Ua na o Iesu lava e saogalemu ai i le faamasinoga. Sao pe sese? Ia, afai ua uma ona tusi lelei lau tali i autafa o fuainumera o tatou fesili, uma foi ona tusi lou suafa, ia, o lea o le a agai mai ia le tatou aufaigaluega, ia, mo le aoina o tatou pepa tali fesili. Seivagana e i ai se fesili e fia malamalama ai se tasi. Ia, afai e leai, ia lea o le a ao tatou pepa. Fesili fia? 5. Ua na o Iesu lava e saogalemu ai i le faamasinoga. Sao pe sese? Ia, lea o le a tatou agai loa mo le taliina o tatou fesili. Ia, o le avanoa la lenei e te tali leotele ai pe a faapea e te mautinoa lelei le sao atoatoa o lau tali. Fesili muamua, tatou te tutū uma i luma o le nofoa faamasino, sao pe sese? O le tali, sao, tusa ai ma le faamatalaga a le Aposetolo o Paulo, ia e tatou te tutū uma i luma o le nofoa faamasino. Fesili e lua, fai mai le fesili e lua, i le faamasinoga, o Iesu o lo tatou faamasino, o Ia foi o lo tatou loia, sao pe sese? Ia, o le tali o le fesili, sao. Fesili e tolu, fai mai le fesili e tolu, fai mai le Faaaliga e 14 fuaiupu e 7, ia matatau ma avatu i le Atua le viiga auā o le a oo mai lana faamasinoga. Sao pe sese? Sao pe sese? Sii i luga lou aao pe a faapea e sao. Sii i luga lou aao pe a faapea e sese. Ia, o le tali o le tatou fesili, e sese. A e tago e toe sue lau Tusi Paia ma e toe faitau i le mau, e le o faapea mai le mau o le a oo mai lana faamasinoga, a o la e fai mai le mau ua oo mai lana faamasinoga. Manatua o le tatou mataupu lena i le po anapo. O le fesili e fa, o le tusi o Tanielu ma le tusi o Faaaliga, o tusi o valoaga, sao pe sese? E sao a, o le tali e sao. E o faatasi ia tusi nei e lua, e masani foi ona faamatala e nisi o tusi nei e lua o le masaga. E le mafai ona o eseese, e i ai foi vaega e taua i le tusi o Faaaliga e faamatala i le tusi o Tanielu. E i ai foi mea i le tusi o Tanielu e faamatalaina i totonu o le tusi o Faaaliga. Fesili mulimuli, fai mai le fesili mulimuli, ua na o Iesu lava e saogalemu ai i tatou pe a oo mai le faamasinoga. Sao pe sese? O le tali, sao. E tupe ua tau faigata ea fesili o lenei po. Sii i luga lou aao pe a faapea e sao uma lau pepa tali fesili. Tasi, e foliga mai lea ua i ai le sili ia tatou tali fesili. Tasi, lua, tolu, ia, fa, fa mea sao. Leai se fa, tolu. I ai le tolu, ia, o na e i ai lava i luga o le laina, aua o lea e le i oo le taimi e faaopoopo faatasi ai ia tatou togi, ia, mo tatou fesili. Momoli atu le faamalo ma le faafetai, ia, mo le taliina o tatou fesili. Ia, o upu o le tusi, o le mea lava e te lulu, ia, o le mea foi lena e te selesele, ia, pe a oo i le taimi, ia, e fai ai le tatou laugatogi mo tatou fesili. Ae o le po nei e fia faaaogaina ia minute o lo o totoe, ia, e tatou te faasoa ai ma faaauau ai ia le tatou suesuega, ia, ma le tatou faasoa e faatatau i le tusi o Faaaliga, atoa ai ma le polokalame o lenei lua vaiaso ua faaautuina o feau e tolu faalelagi. Ma e i ai le manatu, ia, o lo o mafai ona faamanuiaina ai lau faafofoga, ia, ma le faalogo, a o tatou sailiili faatasi i Afioga Paia a le Atua. O le a ou faia ia le tatou tatalo. Le Atua faafetai ua mafai ona o matou ulufale mai i lou malumalu tapuai. Faafetai i lenei taimi taua ua faaavanoaina, e le gata matou te mafuta ai ae matou te faalogologo ai, po o se a lou finagalo mo i matou. O le taua o au afioga, o le taua o nei feau, o le a matou suesue ai, matou te manaomia le taitaiga a lou Agaga Paia. Mafuta mai i lou lava suafa pele Iesu o matou tatalo atu ai nei. Amene. O le po anapo sa tatou faasoa ai i le Faaaliga a o lona mataupu e 14, fuaiupu e 7, pe afai ua galo ia te oe. Mai le fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 7 ou te fia faitauina, fai mai le faamatalaga a le Tusi o Faaaliga, mataupu e 14, fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 7. Na aʻu loa foi le tasi agelu ua lele i le taulotoaʻiga o le lagi, Ua ia te ia le talalelei e faavavau, e folafola atu i e nonofo i le lalolagi, i atunuu uma, ma ituaiga ma gagana eseese, ma nuu. Fuaiupu 7, ua faapea atu ma le leo tele, ia outou matatau i le Atua, ma avatu ia te ia le viiga, auā ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga, ma ia outou ifo i le na faia le lagi, ma le fanua, ma le sami, atoa ma puna o vai. Sa tatou aoaoina anapo ia le manatu taua lenei e tusa ai ma aoaoga a le Tusi Paia, e tatau ona i ai se faamasinoga e tupu ae le i afio mai Iesu. Sa tatou ioe ma o tatou talitonu ai i faamatalaga a le Tusi Paia o lo o faavae mai ai ia lenei manatu ma nei aoaoga e pei o lenei, Mataio 16 a o lona fuaiupu e 27, fai mai, auā e sau le atalii o le tagata, faatasi ma ana agelu i le mamalu o lona Tama, ona tauia lea e ia e taitasi e tusa ma lana galuega. Lea foi e toe taua i le Faaaliga Mataupu e 22, a o lona fuaiupu e 12, Faauta foi, ou te vave alu atu, ua ia te au foi le taui ou te taui taitasi atu, ia tusa ma lana ua fai. I le Tusi o Faaaliga Mataupu 14 fuaiupu e 7, o lo o taua ai e le agelu, ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga. E le o faailoa mai e le Tusi o Faaaliga ia le taimi sao na amata ai e pei ona o tatou faasoa ai, ae ua faailoa mai ua amata ma ua oo mai le faamasinoga a le Atua. Afiafi nei e pei ona faailoa atu i le po anapo, o le a tatou saili ai ma suesue le taimi na amata ai le faamasinoga lea o lo o taua i le Tusi o Faaaliga, mataupu e 14 lona fuaiupu e 7. Atonu e te fesili i le afiafi nei ma e faapea ifo i lou loto, pe i ai ea sona taua o le iloa o le taimi lea? Aisea e mafua ai ona o tatou suesue? Ia, e i ai le talitonuga, ma e mafai foi ona ou tali atu, ioe, e matuai taua tele lou silafia ma lo tatou iloa o le taimi na amata ai le faamasinoga a le Atua, e fesoasoani foi lea mo oe ma au, a o ta soifua ma ola i le olaga lenei. Faaautu ai le tatou faasoa i le afiafi nei, i le autu e faapea, o le taimi faavaloaga sili a le Atua. O le taimi faavaloaga sili a le Atua. Sa ou taua i le po anapo le fesootaiga i le Tusi o Faaaliga ma le Tusi o Tanielu. Sa tatou pai foi i ai i nisi o vaega ina ia faamanino ma faapupula ia nisi o vaega, aemaise lava i le vaaiga lea na iloa e Tanielu, le vaaiga ofoofogia ina ua nofoia le faamasinoga. Tatou te toe fia asia laufanua ia o le Tusi o Tanielu e faamalamalama mai ia te i tatou le faamasinoga a le Atua. I le Tusi o Tanielu a o lona mataupu e 8 ma le mataupu e 9, o lo o faailoa ai ia le faaaliga ia Tanielu. Ae fai mai le faamatalaga, o i foi sa faamalamalamaina ai e le agelu ia le valoaga ia Tanielu. Ma afai e i ai lau Tusi Paia, e le faasa lou tago e sue i ai i le Tanielu mataupu e 8 ma le mataupu e 9, tau lava ina e tilotilo ma e tagatagai ai i mataupu ia a o faagasolo ia le tatou faasoa i le afiafi nei. Tanielu mataupu e 8 ma le mataupu e 9, e te maua ai le valoaga pito sili ona tele o le Tusi Paia. Ma e atonu e masani ai lau faalogo, ia pe le masani foi i ai lau faalogo, ia a o lea o le a tatou suesue faatasi ai i le po nei. O lenei valoaga e fai mai e manino ai le taimi o le faamasinoga a le Atua, lea o lo o taua i le Faaaliga mataupu e 14, a o lona fuaiupu e 7. Valoaga lea e i ai le talitonuga, e faamaonia ai ia te oe ma au i le afiafi nei, ma so o se tagata e faafofoga ma ia lagonaina le faamaoniga tatou te iloa ai ma o tatou talia le taimi na amata ai le faamasinoga a le Atua. Ae se i avatu ia le vaega taua lenei. Fai mai le agelu ia Tanielu i le Tanielu e 8 a o lona fuaiupu e 14. O upu ia na ia faapea atu ai, ona faapea mai ai lea o ia ia te au, seia atoa afiafi ma taeao e 2300 ona faapaiaina lea o le malumalu. Ia, matau lelei ma e taofi i le Tanielu mataupu e 8 a o lona fuaiupu e 14, aua e taua. I le taimi o tagata Iutaia, po o taimi o le Tusi Paia, le taimi o Tanielu, e leai ma se tasi e le malamalama i le vaega lea. E le malamalama i le faapaiaina o le malumalu, ia po o le faamamaina foi o le malumalu. Aua o le mea e masani ai i latou i lea tausaga ma lea tausaga. Atonu a faalogologo ai le tagata Samoa, e tuufesili ma faapea ifo i lona loto, e, o le a ea le uiga o la mea? A o le a pe faapei foi ona faatino ma faia? Ia, atonu e i ai ia vaega i totonu o le Tusi Paia e faalautele ai lou silafia ma lo tatou iloa. Ae fai mai le tala, o le mea lea e faia e tagata Isaraelu, e faatasi ona tupu i le tausaga faa-Iutaia. E taua foi o le aso o le togiola, po o le aso o le faamasinoga. Se taimi ona faalautele lea. Ae e ui lava ina malamalama Tanielu i le faamamaina po o le faapaiaina o le malumalu, po o le faamasinoga, ae tasi le mea e le i maua e Tanielu. E le i malamalama Tanielu i le 2300. E le i malamalama ai ia Tanielu i le 2300 o aso. I le faaiuga o le mataupu e 8, tatou te maua ai le tautinoga a Tanielu e faapea, Tanielu mataupu e 8 fuaiupu e 27, fai mai a ia, o au o Tanielu sa ou vaivai, na ou mai foi i isi aso, ona ou tulai lea ma au faia le feau a le tupu, na ou ofo tele i le faaaliga, a ua le iloa e se tasi. Ina ua oo mai le faaaliga lea ia Tanielu, e le i mafai e lona mafaufau pumoomoo ma le vaivai faaletagata ona ia puea atoa le uiga ma le loloto o le faaaliga lea na tuuina atu ia te ia, aemaise lava ia le taimi lea o le 2300 o aso. I totonu o le Tusi Paia, afai e te faitau atu e i ai ni vaega faafaatusa, aemaise lava i le tusi o Tanielu ma le tusi o Faaaliga. O lona uiga, o le taimi foi e aumai i totonu o le faamatalaga lea, o se taimi foi po o se vaega taimi faafaatusa. Faataitaiga, lea sa tatou, lea sa faailoa atu faamatalaga o lo o i le Tanielu mataupu e 8. Lona uiga, e alu lou mafaufau ma o tatou manatu i le 2300 o aso o se vaega taimi faafaatusa. Leai se mea o i ai, aua le, aua le, aua le popole. E ave i o tatou mafaufau ma o tatou iloa ai, o le mea lea o mea faafaatusa. Faataitaiga, e te faitau i le tusi o Tanielu mataupu e 8, e te maua ai le mamoe poa. E te maua ai foi le oti poa. O mea ia, e le o ni manu foi lea moi e te vaai atu la e sau, a o le gagana lea faavaloaga o lo o faaaoga e le Atua i tusi ia, e faamatala mai ai ia se mea. Pei la o le mamoe poa ma le oti poa, o lona uiga o le taimi lea o lo o faapena ona faaaogaina ai, e te maua i le tusi o Tanielu a o lona mataupu e 8. I le mataupu e 9 o le tusi o Tanielu, o lo o faamauina ai le tatalo a Tanielu ina ua ia vaivai ma ua ia le maua se malosi ma ua le malamalama. Sa ia tatalo ai i le Atua ina ia foai mai le malamalama, ma faailoa mai mea lilo lea ua faaali atu ia te ia. Tou te silafia, o le isi lea vaega taua e faatatau i le Tusi Paia. A e faitau atu i le Tusi Paia e i ai se mea e te le malamalama ai, aua ne i vave ona e alu ma e fesili i le isi tagata, a? Aua e te alu atu foi la foi e fia malamalama foi lena tagata. Ia pe te vave sau le faifeau faapea, o le faifeau lava e maua ai le tali o mea ia. Ia ae sau foi la foi fia ola foi le faifeau ia. A o le auala lea o lo o aumai e Tanielu, fai mai na tatalo i le Atua ina ia faamalamalama mai ma faailoa mai ia vaega e pei ona faaali atu ia te ia. Tanielu mataupu e 9 fuaiupu e 21 ma le 22. Se i o tatou faitau faatasi faamolemole. Faitau. Malo lava le faamalosi. Ua ou alofa atu lava ia te outou ae sa ou manatu lava e faaauau pea ia uma le tou faitau. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, Tanielu mataupu e 9 fuaiupu e 21 ma le fuaiupu e 22, o lo o tautala lava i le tatalo. O le a le mea lea ua fai e Tanielu? O lea ua ole atu i le Atua. I le taimi lava e tasi fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, a o tatalo atu Tanielu, ua oo mai le agelu, ua pai mai ia te au le tagata o Kapilielu, o le na uluai iloa i le faaaliga, o lo o lele faataalise mai i le itu la o le taulaga afiafi. Na ia aoao mai ma ua tautala mai ia te au, ua faapea mai, Tanielu e, ua ou sau ne i aoao ia te oe ina ia e poto ai. I le manatu ma le lagona o Tanielu i le lē malamalama i mea ia o lo o tutupu, o lea na ia ole atu ai i le Atua. Sau loa lea o le agelu, ma taumafai loa e ave ia Tanielu ma faailoa i ai ia le valoaga e faatatau i le taimi. I le taimi o lea o le a faailoa atu ai e uma ai ia nisi o vaega seia oo lava i le lumanai i le faamasinoga a le Atua. Ma e tou te silafia, e matuai mamao ia le vaega na ave ai e le Atua Tanielu, e pei o se ata ua matamata ai Tanielu, ma ia iloa atu ai lea mea ma lea mea, seia oo lava i le faamasinoga a le Atua. Tou te silafia, o se valoaga e taua tele ma le taimi faapitoa lea a le Atua. Fai mai le agelu ia Tanielu i le Tanielu e 8 a o lona fuaiupu e 17, ia e iloa le atalii o le tagata, auā o ona po o le iuga e taunuu ai le faaaliga. O le faamatalaga a le agelu na fai atu ia Tanielu, o mea ia ua faaali atu ia te oe, ma mea ia ua e iloa, e i ai le taimi e taunuu ai, ae le o le taimi lea. Ae fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e i ai ona po e taunuu ai, o le a? O taimi o le iuga. Lea sa tatou faasoa i po ua tuanai i le amataga o le tatou mafutaga, ma o tatou molimauina ai le ituaiga taimi lea ua e soifua ma ou ola ai. E te nofo lava oe ma fua i luma, fua i tua, ma e matau po o le a le ituaiga taimi lea o lo o e soifua ma ou ola ai. Ae o le isi foi fesili e te fesili e faatatau i le mau lea o lo o i luga o le tatou ie, o le a le faaaliga lea o lo o tautala i ai le mau? O le a le faaaliga? E mafai ona ou faapea atu i le afiafi nei, i totonu o lau Tusi Paia, o lo o talanoa e faatatau i le faaaliga i le mataupu e 8, mai le fuaiupu 1 seia oo i le fuaiupu mulimuli o lo o i ai le faaaliga na iloa e Tanielu. faaiuga o le mataupu e 8 e te maua ai le tala fai mai, sa matapogia ai Tanielu, a o faamatala atu e Kapilielu ia le vaega o le faaaliga e faatatau i le taimi, le history, le taimi lea e finagalo le Atua e faailoa ia Tanielu. O lona uiga, o le faaaliga lea na iloa e Tanielu i le mataupu e 8, lea e fai mai e le o malamalama ai, lea na ia tatalo ai i le mataupu e 9. Lona uiga o le faaaliga o le 2300 aso i le Tanielu mataupu e 8 fuaiupu e 14. Atoa ai ma le faamamaina o le malumalu e tusa ai ma le faamatalaga a Kapilielu. Fai mai na taunuu mea nei i se taimi o le lumanai ma taimi o le iuga. Lea o lo o tautala i ai le tusi o Faaaliga, mataupu e 14 a o lona fuaiupu e 7. Manatu nisi, fai mai a latou manatu, o le valoaga o le 2300 o aso, e faauiga sao lava i aso. Afai o le tulaga lea, lona uiga ua leva ona le toe aoga lea foi faamatalaga ma lea valoaga o le Tusi Paia. Ae fai mai le agelu, o ona po o le iuga e taunuu ai le faaaliga. Manatunatu lava i le mea lea o le faamatala atu o mea, a o lea ua vaai atu le agelu o lea ua gau ifo lava le ulu o Tanielu. Ua e lotu i se taimi foi lea o la e fai mai lava le lauga, a o lea ua amata ifo lava na e le iloa atu le failauga. Atonu o le malosi o le feau a le Atua ma le faaaliga na ave ia Tanielu, ua faigata ai ona fetuunai lona mafaufau. Tou te silafia, fiu lava e mate le mafuaaga e ala ai ona tuua mai le aoga a tamaiti, omai lava momoe vaivai. Tiga la e sau se tama e vaivai a o lea ua tuli atu i feau. Ia, a o meaaoga, le iloa po o meaaoga po o taaloga la e fai i le faleaoga, a o lea e matuai vaivai ai le tino, vaivai ai ma le mafaufau. Ae o le tulaga lea ua oo i ai Tanielu, o lea ua oo i le tulaga foi lea ua matuai tele naua lenei faaaliga ma lenei ata ua tuuina mai, a o lea e tau taumafai lona mafaufau e fetuunai ma tau faatulaga po o fea tonu lea e agai i ai. Tanielu mataupu e 8 e amata ai le faamatalaga a le agelu. Mafuaaga lea na ou fai atu ai e sue i ai lau Tusi Paia, ina ia mafai ona e tilotilo ma e tagatagai ai ma o tatou o faatasi i ai i le Afioga Paia a le Atua. E amata le mataupu e 8 i le faamatalaga a le agelu e taumafai ai e faamatala le 2300 aso faavaloaga. Na ia faamatalaina ai ia le mamoe ma le otipoa. Ae i le faagasologa o lea faamatalaga, na iloa ai o manu ia e faatusa i Malo. Tanielu mataupu e 8, pe a e tagatagai ai, e te maua i le fuaiupu e 3, faasolo atu lau faitau seia oo i le fuaiupu e 8, o lo o faapena ona faailoa mai ai. O le isi manu e faatusa ia Eleni, o le isi manu e faatusa ia Metai ma Peresia. Taimi ia o lo o faapena ona pulea e nei Malo ia lo tatou lalolagi. Tanielu e 8, fuaiupu e 18 seia oo i le fuaiupu e 13. Te maua ai le mamoe poa e 2 ona nifo, faatusa lea ia Metai ma Peresia, ia, ma le oti poa e faatusa lea ia Eleni. Mulimuli ane, faailoa mai ai i le faamatalaga a le tusi o Tanielu mataupu e 8, e i ai ma le mea e tau o le nifo itiiti. Ia, faagasolo le tatou polokalame i lenei vaiaso ma agai atu i le la vaiaso, ona faalautele ai loa lea o vaega ia. Nifo itiiti e faatusa lea ia Roma faapaupau. Ona faamatalaina loa lea e Tanielu ia le malosiaga tuufaatasia o le lotu ma le Malo pe a oo ina omai faatasi, ma e tupu mai i totonu o Roma. Tanielu mataupu e 8 fuaiupu e 24 ma le fuaiupu e 25. A oo loa ina tutupu mea ia, ona i ai loa lea o le malosiaga lea e faapena ona taumafai ai e sui mea a le Atua. Taumafai ai ina ia sui fuafuaga a le Atua, lea e i ai le taumafai ina ia suia le Tulafono. O lea la e tau faamatala atu e le agelu le faaaliga ae moe loa Tanielu. Lea ua ou matau atu ua i ai nisi o outou ua tofafa mai. Ona tatalo ai loa lea o Tanielu, Tanielu mataupu e 9 a o lona fuaiupu e 23. Fai mai le faamatalaga a le fuaiupu e 23, na amataina ai au faatoga ona oo mai ai lea o le poloaiga, i le ua sau ai e faailoa atu ia te oe, auā ua alofa teleina oe. O lenei, ia e iloa le upu ma mafaufau i le faaaliga. O le a le faaaliga lea o lo o faatatau i ai le mau? Faaaliga na iloa i le Tanielu mataupu e 8. O le a sou lagona a o lea e te mafatia i se mea, ae sau se isi ma faamalosi atu oe ma faapea atu ia te oe, ua alofa teleina oe. Ia po o le a lou vaivai, po o le a le faigata o mea o lo o e faia, ae ua lava a ia upu e lagona ai le malosi. Ma e i ai foi le talitonuga, ua lava foi upu ia a le agelu na toe maua ai le malosi o Tanielu. Ae fai mai le faamatalaga a le mau, ia e iloa le upu ma mafaufau i le faaaliga. O le a le upu? O le a le faaaliga? Ia, lea sa ou faailoa atu i le taimi ua sola, o le faaaliga lea e faatatau i le 2300 o aso. Faaauau le faamatalaga a Kapilielu i le Tanielu mataupu e 9 fuaiupu e 24. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua atofaina vaiaso sa e 70 i lou nuu ma lau aai paia, e faauma ai le solitulafono ma faaiu ai agasala, e fai ai foi le togiola mo agasala, ma faaooina mai ai le amiotonu e faavavau. E faamaufaailogaina foi le faaaliga ma le valoaga, e faaauuina ai foi le mea e silisili ona paia. O le fesili, o ai le nuu a Tanielu? O le a se tou tali? Fai mai le faamatalaga a le mau, e atofaina vaiaso e 70 i lou nuu ma lau aai paia. O ai le nuu a Tanielu? Savaii. Leai, Isaraelu. O Isaraelu, o tagata Isaraelu, lea e i ai ma le aai paia o ai? O Ierusalema. O lona uiga, o le vaega muamua o le valoaga lenei o lo o tatou talanoa i le 2300 o aso po o tausaga. Fai mai e tatau ona taunuu atu i le, i le a? I le Mesia. E tatau ona taunuu atu i le Mesia. Ia, o le fesili, o ai na ia faaumaina le solitulafono? E leai lava se isi e mafai ona faia mea ia na o le Mesia. O ai e mafai ona ia faia le togiola mo agasala? O le Mesia. O ai e mafai ona faaooina mai le amiotonu e faavavau? O le Mesia. O ai e mafai ona ia faamaufaailogaina le faaaliga ma le valoaga? O le Mesia. E le mafai e se tagata. O ai na te faauuina ia le mea e silisili ona paia? O ai? O le Mesia. O le vaega la lea o le valoaga o le 2300 i lona vaega muamua, lea e taua e Tanielu i le Tanielu mataupu e 9 fuaiupu e 24, ua atofaina vaiaso sa e 70 e faapitoa lava mo le nuu o Tanielu ma ona tagata, 70 vaiaso sa mo Isaraelu ina ia tupu ai mea ia. Matau mai le fuaiupu e 25. Fuaiupu e 25, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ia e iloa foi ma manatunatu. O le a le uiga? Fai mai e tatau ona mafaufau loloto ma faapena ona maua le malamalama e afua mai i le oo atu o le poloaiga ia toe faia ma ia atinae Ierusalema e oo atu i le Mesia le Alii. E 7 vaiaso sa ma vaiaso sa e 62 e toe faia ai le alatele ma le pa i ona po lava o puapuaga. Fai mai le agelu ia Tanielu, Mea ia e tatau ona e magafagafa ai. Mea ia e tatau ona e manino ai. Mea ia e tatau ona e iloa. Tanielu ma lona nuu o lo o tafea. Sa tafea i le taimi o Papelonia, a o lea foi ua tafea i le taimi o Metai ma Peresia. O le oo mai la o se faamatalaga faapea mai le agelu i se faaaliga e avea lea e faalototeleina ai Tanielu ma ona tagata. Nofo ma e manatunatu i le vaega taua lenei. Afai o oe ma lou aiga ua leva ona outou nonofo i se fanua a se isi aiga, tautua ma fai uma mea e mananao ai le aiga, ae te i ua alu atu le tagata e onaina le fanua ma faapea atu, o lea o le a ave ma outou le piece lea. O le a sou lagona? O le lagona e oo mai ia te au, o le fiafia. Ua talimasineia lou tautua ma lou tautiga o lou afusesina i mea ia sa e faia i lea laueleele. I le taimi lea o lo o tafea ai Tanielu ma le nuu o Isaraelu, ina ua oo mai ia le faamatalaga lea ma le valoaga lea e faatatau i le taimi e toe foi ai, sa matuai faalototeleina Tanielu. Matau mai le aofia ma le tatou mafutaga i le afiafi nei, o le vaega muamua o le valoaga lenei o le 2,300 e faasino ia Tanielu ma ona tagata, tagata Iutaia, taimi e amata ai le 70 vaiaso sa, lea o lo o tautala i ai ia le Tanielu mataupu e 9 fuaiupu e 25, pe a oo i le taimi e aumai ai le poloaiga e toe fai ma atinae ia Ierusalema. Ia, ae pe a oo ina o tatou talanoa i aso faavaloaga, 70 vaiaso faatele i le 7 aso o le vaiaso, ona maua ai loa lea o le fia? Tagata e vave lava lana numera. Maua ai loa le 490, 490 ia aso. Ae tusa ai, talu ai ona o le tusi lea o lo o tatou suesueina ma le tala lea o lo o tatou vaai ai i le afiafi lenei, o lo o faaaogaina le gagana faavaloaga. O lona uiga, e le o le 40 aso, a o le 490 tausaga. O le isi vaega e te maua i le mau lea o le Tanielu mataupu e 9 fuaiupu e 25, e te maua ai le vaega e faapea, e 7 vaiaso sa ma vaiaso sa e 62 e toe faia le alatele ma le pa i ona po lava o le puapuaga. Ia, 7 faatele i le 62, maua ai le 69 vaiaso sa. O lona uiga, o le 69 vaiaso sa pe a faatele i le 7, e maua ai le 483 aso. 483 ia tausaga faavaloaga lea o lo o tautala i ai, e tatau ona oo atu i le taimi lea, ua faapena ona oo atu i le Mesia. Mai le taimi e toe fai ai ma toe foi ai e fausia Ierusalema e oo atu i le Mesia, e 483 tausaga. O le fesili, o le a tonu lava le taimi na faataunuu ai lenei poloaiga e toe foi e fausia Ierusalema? E 3 poloaiga e tatou te maua i le Tala Faasolopito. E 3 foi poloaiga e te maua i le Tusi Paia. E 3 taimi tatou te maua lea na toe foi ai ia Isaraelu e fausia pa o Ierusalema. O le taimi na aumai ai le poloaiga a Kuresa mai le 537 ia po o le 538, o i ina o lo o finau ai po o fea tonu le tausaga. Le poloaiga na aumai e Tariu, e leai se aso, e leai se tausaga o manino. O le poloaiga na aumai e Aretaseta, o le 457, lea o lo o taua i le Esera a o lona mataupu e 7, fuaiupu e 13. O le poloaiga la lea, e matuai taua tele i le faamatalaina o le vaega lea o le valoaga. Esera e 7 fuaiupu e 13, se i o tatou faitau faatasi faamolemole. Faitau. O i latou uma o le nuu o Isaraelu, ma ona faitaulaga, ma sa Levi o i lou malo, o e loto ina o, ia latou o faatasi ma oe i Ierusalema. Aisea e taua ai le poloaiga lea a Aritaseta? O lona taua, ona o le poloaiga lea ua matuai manino, e lua mea ia ua faatulaga mai. E le gata e o e toe fausia pa o Ierusalema, ae o e toe amata tapuaiga i le Atua. Matau mai, o le mafuaaga lena e taua ai ia le vaega lea, ma taua ai le poloaiga na momoli atu e Aritaseta, e o e fausia pa o Ierusalema ma toe fausia Ierusalema, a o le taimi lava e tasi, o lea ua o ai ma le aufaitaulaga ma le au sa Levi, e o ai e toe amata a latou tapuaiga i le Atua. E leitioa a pepese ma faafetai ia Esera i le Esera Mataupu e 7 fuaiupu e 27, fai mai a ia, ia faafetaia Ieova le Atua o tatou tama, o le na tuuina mai lenei mea i le finagalo o le tupu, e faamatagofie ai le fale o Ieova i Ierusalema. Lona uiga, o le mea lea na tupu, e le o se mea na alu Esera tauanau, ma alu fai ai se Aritaseta se tuu maia matou se i matou o, se i toe fai le matou nuu ma fai le matou Malo. Ae fai mai o le mea na fai e le Atua i le tupu. Tuliloa ma tatou vaavaai i le taua o mea ia e faaali e le Atua ia Tanielu, ma o le Atua foi o lo o ia faataunuuina. Taua ia le vaega lea. 457 Tilamo, i le umi lea o le 483 tausaga, po o le 69 vaiaso sa, e tatau ona taunuu atu i le TA e 27, e tusa ai ma le faamatalaga i le Tanielu mataupu e 9, fuaiupu e 25. Ia e iloa foi ma manatunatu e afua mai i le oo atu o le poloaiga ia toe faia ma ia atinae Ierusalema, e oo atu i le Mesia le Alii, e 7 vaiaso sa ma vaiaso sa e 62 e toe faia le alatele ma le pa i ona po lava o le puapuaga. A e matau mai la i le ata lea o lo o i luga o le tatou ie, e te matau mai ai o le 457 Tilamo, 483 tausaga, po o le 69 vaiaso sa, e oo atu i le TA e 27. 27. Lona uiga, e tatau ona oo atu i le TA e 27, ua maua lea. O le a le mea lena e tatau ona i ai? Ua i ai le Mesia. O le fesili, o le a se mea e tau ai lou mafaufau pe a e faalogo i le upu lea o le Mesia? O le a le uiga o le Mesia? Manaia ia le faamalamalamaga lea i luga i i. O le Mesia, o lona uiga o le ua faauuina. Ona toe foi lea o le mafaufau, o ai na avea ma tuuina atu ai ia le vaega lea o ia ua faauuina? O ai? O Iesu. O le a le mea na tupu ia Iesu? I le tausaga lea TA e 27, o le taimi tonu lava lea na papatisoina ai Iesu, ma fai mai ai, o ia o le ua faauuina. 30 tausaga o Iesu ae tuua ia lona aiga ae agai atu ma papatisoina e Ioane. Amata ai lana galuega. Amata ai lana galuega i le lalolagi lenei, ia ma faatinoina ai le tele o mea sa ia faia, o vavega eseese. Faataunuuina ai le tele o mea ia sa valoia e Tanielu, na te faaumaina ia le solitulafono, e na te faia ai le taulaga togiola, ma le tele o isi mea o lo o faasoa mai e le Tusi Paia, na tutupu uma mea ia i le taimi o Iesu. Peitai, e le i uma ia le valoaga lea o lo o faamatala e le agelu ia Tanielu. Fai mai ia le fuaiupu e 26, Tanielu mataupu e 9 fuaiupu e 26, a mavae vaiaso sa e 62, 62 Ona faasiotia ai lea o le Mesia, ae leai se mea ia te ia. O le nuu o le Alii o le a maliu mai, latou te faaumatia le aai ma le malumalu. O lona uiga, ua se tafega lea. Ua tuu le pule ia faatafunaina e oo i le iuga o le taua. O le a le uiga o le vaega lea? Fai mai le faamatalaga a le Tusi o Tanielu, a uma atu ia le 483 tausaga, a uma atu le tiā e 27, e i ai foi la le isi mea lea o le a tupu i luma atu. Ma e taua ai ia le vaega lea o lo o tatou suesueina, e faatatau ia Iesu, ina ia mafai ona tatou iloa manino ai ia le tulaga o le faamasinoga. Fuaiupu e 27, Tanielu mataupu e 9 fuaiupu e 27, se i o tatou faitau faatasi faamolemole. Faitau. A tatou matauina le faamatalaga o lo o tusia e Tanielu i le fuaiupu e 27, e toe tasi le vaiaso sa lea o lo o totoe, mai le 70 vaiaso sa o le valoaga lea o lo o faamatalaina e le agelu ia Tanielu. Lona uiga, ua uma le 69 vaiaso sa, a o lea la ua totoe ai loa le vaiaso sa e tasi. O lea la e faamatala fai mai, o le vaeluaga lemu o le vaiaso sa, a e faagata ai le taulaga, atoa ma le mea fuaifuaina, e i ai foi le itu o le malumalu, mea inosia e faatafunaina ai. Lona uiga o le taimi lea, e faapena ona faasiotia ai le Mesia. A tatou matauina ia le tiā e 27, e oo atu i le tiā e 34. Ae i le ogatotonu o le va lea, e tatau ona tupu ai le mea lea o lo o tautala i ai Tanielu i le tiā e 31. O le fesili, o le a le mea na tupu i le taimi lea? Na maliu ai lo tatou Alii o Iesu Keriso. Totoe ai loa laia o le 3 ma le afa tausaga mulimuli mai, e oo atu i le tiā e 34, o i tonu lava lea na muta ai ma le avanoa o Isaraelu, ae tatala atu ai le avanoa mo le talalelei i nuu ese. Lau o oe i le afiafi nei, o mea ia sa faapena ona tutupu, le 70 vaiaso sa e amata mai i le 47, e uma i le tiā e 34, o le taimi atoa lava lea sa ave mo Tanielu ma Isaraelu, tagata Iutaia. O le taimi ma le avanoa lea sa tuuina atu ina ia faapena ona o latou fai ai latou ma auauna a le Atua. Ae le i uma, e le i uma le 2300 vaiaso sa, lea o lo o faapena ona tuu mai i le tusi o Tanielu. E faapefea la ona maua tausaga o lo o totoe? Toese mai le 490 tausaga, pe toese mai le 490 i le 2300, ona maua ai loa lea o le aofaiga o tausaga e 1810. 1810 tausaga o lo o totoe. A e tago la e faaopoopo atu tausaga na e 1810 i le tiā e 34, e taunuu tonu lava i le tausaga 1844. Tausaga 1844, o i ina e maea ai ia le valoaga lea o lo o tusia i le Tanielu mataupu e 8 ma le mataupu e 9, e faapena ona faamamaina ai le malumalu. A outou matau mai i le ata lea o lo o i luga o le tatou ie, mai le tausaga 457 Tilamo, e oo atu i le tausaga 1844, o i ina e uma ai le 2300. O le 2300 aso ia, po o tausaga, o le taimi tonu lava lea na amata ai le faamasinoga a le Atua. Lea o lo o tautala i ai le Faaaliga e 14, a o lona fuaiupu e 7, fai mai ia avatu ia te ia le viiga, auā ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga. Mai le taimi o le 1844 e oo mai lo tatou taimi, o lo o faatinoina pea le faamasinoga a le Atua. Lau uo i le afiafi nei, afai o lea na palalasi uma isi vaega o le valoaga a le Atua, palasi tonu lava i le taimi na papatisoina ai Iesu o ia o le Mesia, palasi tonu lava i le taimi na maliu ai o ia, 3.5 tausaga, seia oo mai i le TA e 34, e le fesiligia, e faapena foi le 1844. E oo mai i le taimi lenei, o lo o maua pea le avanoa o le tagata i le alofa tunoa o le Atua. I le taimi o Noa, 120 tausaga o lauga Noa. E lauga Noa o le a oo mai le lolo. Ta'u i tagata o le a oo mai le lolo. E le mafai ona o tatou faapea ifo, na ala ona faaumiumi e le Atua ia le 120 tausaga, ina ia se i faauma lelei le fauina o le vaa. O le fesili, e i ai se vaa e fau i se 120 tausaga? O le mea moni lava e leai. A umi lava ona fau le vaa, ia po o se 3 tausaga mo i latou e fauvaa, ia pe laitiiti foi. A o le 120 tausaga lea na fau ai ia le vaa ma lauga ai Noa, o le avanoa lea na tuu e le Atua i tagata, ina ia o latou iloa le taua o le feau o le faaolataga. Nofo ma e mafaufau lau uo e i le afiafi nei, mai le 1844 e oo mai i le taimi lenei, lea lava o lo o tuuavanoa le Atua mo oe ma au. Lea lava o lo o tuuavanoa le Atua i Lana faaolataga ma le alofa tunoa, ina ia aua lava ne i fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua le lagi ma le ola e faavavau. Tatou te le mailoa po o le a le tulaga e i ai taeao. Tatou te le mailoa po o le a le tulaga e i ai le tausaga fou po o fea lava, a o tatou maua le avanoa e tatau ona o tatou iloa ma o tatou mautinoa, o le taimi lenei ua aumai e le Atua, pe afai e muamua mai le oti, pe muamua mai Lona toe afio mai, a ua ou iloa, ua ou maua le lagi ma le ola e faavavau. A o agai mai ia le aufaipese mo le lagiina o le tatou viiga mulimuli. O le pese lenei o se pese e tata'i ai lou mafaufau ma lou manatu i le ituaiga nofoaga ua saunia e le Atua mo oe. Paga le faigata o le olaga ma le mafutaga, pe afai e uma atu lenei olaga ma lenei lalolagi, ae tatou te le maua ia le nofoaga ua saunia e le Atua mo i tatou. Mai le. lo o maua lou avanoa mo le Atua, o lo o maua lou avanoa mo Lana faaolataga. O le Atua, o le Atua o le alofa, o le alofa tunoa lava ia. Se o tatou tutulai, lau saunia le tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama e o i le lagi, faafetai i nei feau taua o lo o e fafagaina ai lo latou soifua ma lo matou ola faaleagaga. Faafetai ua toe faamanatu mai ia te i matou i le pisi ma le tele o mea e feilafi mai o lenei olaga, aua lava ne i aveesea ai le faamoemoe ua uma ona e tapena. O lea foi ua e faamanatu mai ia te i matou, e ao ona matou tali atu i le avanoa ua e tuuina mai, a o faagasolo le faamasinoga a lau Afio, ia e manatua mai i matou. Manatua mai i matou o lo o i totonu o lenei malu. Manatua o matou aiga. Manatua i latou o lo o faafogafoga mai i luga o upega tafailagi, ae sili ai ina o matou taliaina lou alo pele o Iesu Keriso, pau lea o le auala matou te sao ai. Faamanuia i lenei aofia, faamanuia ia te i matou uma lava, pe a matou foi o matou aiga, leoleo ma tausi lau afio. O le matou tatalo lea ua auala atu ia Iesu Keriso o le Alii ma le Faaola. Amene. Avea lou leo e fai ma sui o le Ekalesia e faafetaia ai ia le tatou mafutaga, aemaise ia nai o tatou malo ua mafai ona o tatou mafuta i lenei itula afiafi. Folafolaga puupuu lea mo le silafia o taeao, o le feau a taeao po o le autu o le tatou faasoa, o le valaau faanatinati. A maea le po a taeao, ia ona maea ai lea o sauniga i po taitasi i lenei vaiaso, ia ae o le aso Toonai, ia po o le Sapati i le gagana a le Tusi Paia, ia e faaauau ai le tatou polokalame i le isi foi a tatou feau faapitoa. Ia ma e valaaulia mamao atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu, aua ne i e misia ia nei avanoa taua, ae mo le po nei, tau ina ia faamanuia tele atu le Atua i le toe taliu atu ma foi atu i aiga, ia saogalemu ma ia malupuipuia. Tatou feiloai i le afiafi a taeao, taimi masani. Soifua ma ia manuia.